Doming Mabalin Amin. Anya nga rod tatang, uray ni na Doming ti Charman itan aket, da kayo pay lang ti agtugaw. Napanan naman ngaminin aya. Ay, mabitlaan. Iso ti umawawag. Hello, Dom. Adag dito yung ti seminar. Adag ka dito ayun na tatang. Juan. Kasaom. Ay, tatang. Anya nga yapo chairman. Isaop ka manan. Anya pa nga ron tatang. Chairman. Kasapulan mo tipan na ki-seminar ko. Wan ata bareng maawardan kan tumot nga balin nga most outstanding kas kanya. Malagip ko man di ordinansa ti ili na pagnanumuan tayong adaptaren. Awan sa apelat confirmation nyo akagkagawa di jay. Tagalkalpas lang inyin ko di sekretarya di kalman. Awan pa ay. At pirma ki jayan. At pirma kayo langan kadagiti kakadwayo kagawad ta ipaulog tayo adagusain. Talaga matakas jeti maaramid. Wan atatang ay chairman gaya man. Anya chairman. Ay si ko na muta. Ay, san ngagpasuday ta nga awag yo kanya. Tanay, mano atawinin aya, asyak nga ti chairman. Wan tatang, chairman kayo lata. Sige, dadya lang tatang. Katnay, mangrugin ti seminar. Nalawan, saya ating barok, singsingpet ka, di ka matmaturog. Barang agbaling kan tumot nga outstanding akas kanya kunak manayin. Ay, jak naman akasta. Sige, bye chairman. Bye. Oh, anya ka no tatang? Akit, by the power vested in me, I will implement the barangay law. Ay, Rosa, anak ko. Di ka ang runa na problema ti barangay ti pangpangruna ni Doming. Iso nga inadaptar mi di ordinansa ti ili, may papan kadag iti agkeriwan iti daldalan. Anyang agkeriwan? Dagitay aso, dagiti sulpa nga di agikawar iti aso da. Ay? Kunaklanoan niya itayan. Ay, nalpas yung tinagmalam seminar. Sa bali man nubigatan. Ay, ada akong diti pagturugan mi kadagiti kakadwa ka barangay chairman. Ang makiseminar ba ito? Ano? Nay, ayan da. Agdijaming dan sapay matlahan. Ay, maturog ako. Nakaamutan o di da pala umay. Palagip ko di panaguay si chairman matan ni katugangan. Ay, nabaliktad na talagang ti sitwasyon mo eh. Isumot itan ti aguay si. Ay, makaamuman na iki barangay. Nyangay, tapno sana mas nop ti maladaw nga agawid kada kaywatanod. Aki sinublat ti grupo dagiti agronda. Wan, chairman. Una, chairman. Patas ti panagdyute. Awan agrekreklamo. Ay, no adak reklamo akadwayo a barangay tanod. Ibagayo lang kanya. Itapay ta siya kung ti committee chairman niyo. Matutukang kayo iti hustaw. Wan mat, chairman.
Ni Ulyo ti reklamador kada tayo a barangay tanod. Abarbaro pa lang matanapuintaran day jay. Ibagayo kanyak, no di na ramiden dagiti nasken nga ramiden na. No agkarabsent iti duty, ibagayo tasak ti makama. Wan, chairman. Mala, agrubat tayon. Agrunda tayo manayin. Wan, chairman. Bagaam dagiti kakadwa. Tama pantayon. Ah? Ay, wan. Sige. Da kayo anaposgan nga agbate dito'y outpost. Siguradwen nyo, ngawan sa bali at tao mapandita barangay office. Alah, mapantayon. Dagitay agibulbulos isti aso dano kastoy arabi, ti target tayo. Gusto lang mat ngay may dito balay nanang at damanan kadwak. Ay katuan tawan mo tlat kadwak iti balay. Napan nakipagtanod ni tatang mo. Ayun anya. Kasi tir aramidan ni Domeng. Kanayon na kadwa na dagiti barangay tanod. Ado ti pinastrik na barbaro barangay tanod. Ang mas daawak. Apay nanang? Awan Tadagitay samot sanger kas kadamasan san akibor dito'y barangay dagiti inapuintaran dan. Saywar ka no dayjay. Saywar? Wen, pangsubukan da no agnakam dagijay. Taisudan ti agbalin a para anawa kadagiti kakadwada asanger. Pangsubok dayjay kadagiti kakadwada. Mayat-mat nga strategy. Wen nanang, sapsapulan ni Doming ti pamuspusan. No kasano ama pagnakam dagitay paan anawa ang kabaranggayan. Ala, bareng na sumaya atin ti barangay tayaw. Bareng adan tumitlag kunan ang modelo tinagbugsudan. Wen uray bagbaga ti duma nga ado ti agbugbugsot ditoy gapu iti kaadapay la dagitay indigent ademot la umas asenson. At ako mapay uray basit met, apakaaturan tinagbugsutan a barangay tayo. Awan ko matagbugsuot gapo iti bisain. Sobra, mati kinasadutan ti tao amatay iti bisin. Asos, adda kasta. Ngamsapay ko mataawan kasta dito'y barangay tayo, nanang. Mangibabain. Ay talaga akababain nga ipapatay day ta bisain. Ay, ang mga kasadot na pa'y ultimo pa nagisubo na kat isot impatay na no sino man dayta. Una yan na kinasad. Ay sos, adalat na kasta, Rosa. Dagitay nga rod matay iti bisin. Namdaduma, ada dagitay maipadpadamag asadot ngam nagagat amangan. Ay sabalibot daytan. Ang mga no day laag daw dawat matan iti kanan na, iti paggagatan na. Dagitay agtangtang gaya iti dakulap nga agin pipilay kas kada agin bubulag nanang. Ay wen, dagijay. Maibilang met asadot dagijay a problema ti gobyerno. Nagagat da lang agtog-tugaw nga agitangtang gaya iti dakulap. Maipaili dagita na tiliw tayo nga aso. Ijay dog pound ti pakaipananda. Wan ijay to ama pansakaan dagiti akin aso. No asino ket ti akin aso ka dagita? Maamuan to inton adda agsapol iti aso na. Sigurado. Addan to man aglaaw-laaw ditan ang natiliw ti aso na. Makamu ni chairman isumot ti kunana. Adda ordinansa ama sursurot. Lintag dayay. Unmat, lintag kat lintag. Rumbang ama surot. Ure asino ti agdep-dep pa. Jerman! Woo! Jerman! Umayakban! Naggalas na rami daytan. Birka ka talaga. Jerman!
Sino rin tayo, Suping? Niingga tapaya. Ah, Tay nabaa ka na balasang ditadaya. Iso dayta. dahil tamanay. Sikat mangilukat iti ridaw. Ibaga, masaan iti balay, ti umay na pangibagan iti problema na. Dahil taman kinabaak ng tibagan. Anya? Bukaso mo takawil man! Ay, Umayak man! Nita, Ay. bastos pa eh. lakay. Inkang dita kwarto Tama nga nagpilit a subrek daytan. May met no saan na ka makita. Ibagam latan. Ay, anya kaya. Kahit man samot na agpakita iti dita abaakay. Agin mabadi ka pa ilang agpakita. Nagadukit sa umon. Ilukat mo ang tiridaw. Katrakraken nan saan. Inkapay nga min agsapin Anya! Mamin ano mo taguyudin na daytan daytan bidang mo aktual yan, numasit ka na ka. Kayat mo sa amin kami ka. Ngala, winin! Apo. Salbag na ayat. Nakagpantalunan. Baka mo kan iti dayta, makigubat. Ala, pagkalma mong tarik na Miss Tapaya. Ay na. Namagaan sa ti karabukob ko na. Ay kasano nga min biri kakak kamot lang, biri kakakain. Wan agasam. Manuribo ayat ti balor jay asok anapukaw. Awahan ti kaindak no ko Nana, agsangit kan samtan, Miss Tapaya. Ni pugi nga asok, ti kakaiso na piman, aliw-liwag. Hangam ita, napukawan. Ala, di kan agsangit akas tata, di. Nagalasakit kita yung itsura. Ay, di lang mabalin apastrikan nak, ura pagbitlag. Sige. Uray jay lapasar ti mainom ko asa nga tasa akapit panagbayag ko. Mabalin, kapitana. Di nakawawagan iti kapitana. Umay kang rot sa ka. Pagkapyan ka matkat nga oray di nakawagan iti kapitana. Ay na, thank you, Manang Sophia. Ay, medyo mayaw-awan ko ti iliw kon ni Pugay. Kabayatan ti panagikapik dito'y balayaw. Ay na, sapsapulik tayo aso may. At damat gayam dito likod ti barangay hall nakakulaw. Adda ordinansa masurot, manang upa. Sinilwan mi dagiti aso iti rabi bulos. Ay, awan mo tat konsiderasyon yun. Nay, manang upa. Awan ti makonsiderasyon na nulintag ti sursurutag. Anya? Sino kayo kung di tiliw ka dagiti asaw? Barangay tanod kami, manang. Manang, ada pamalubos kada kami amang patungpal itilintag. Nagadukit nga mo yun. Tulbe ka mo nita kandado. Lukatamo ang tayawid kong tasaw. Aso ni kumarik ditin lubon niyo. Ay, sigurado, may nantumatalaan. Ay sus, saan ang mabalin nga alaan nyo latan, manang? At dabayadan nyo. Iso nga urayan nyo ni tresurera. Nagadukit nga mo yun. Ay, urean niya matyar aramidin nyo, manang. Saan may basta irwar dagita nga aso iti kulungan. Urayan nyo ani chairman. Ay, apaw, kunamlan asino kayo mutan. Alan, lukatamon takulungan, yawit kong taasaw. Ay, saan ang mabalin, manang upa. Urayan nyo ni chairman kunak. Tatang! Apay, kalamor uraman. Dagiti tiniliyo ti aso da, nagpailidan. Aya. Idarumda kayo kanaw. Gapo iti diyo pa nang isublay ka dagiti tinakaw yung aso da. Tinakaw? Ay, kasta. Natangker mo ti sangi dagijag pada singles. Agpada a singles. Wunmet,
Baak abalasang ni Inga. Balumot ni Opa o di senggalda. Wala ya. Anyan. Kaslawan anyaman na kada kayo. Idarom na kayong tatang. Bayam. Di oray sa dino akorde ti papanan may. Tatang, perwisyo ti aramidan da. Binagakidan. Ngam talaga natanggan ti ulo da. Isuan na sayat met no mapandagdarom. Nala, da kayo ti makam mo. Adda masursurot nga ordinansa itili nga iso tinadaptar me. Awan ti sinalungasing mi alintag. Naipanmatan ni Jaili dagi aso da. Tasan mi amabalin nga iditin ditoy. Itinalablabas ng 24 hours dito'y barangay. No kasta. Ijay di pang sakaanda. Wala. Iso makamuda na. Uray sa dino akurti ko nakarudan. Sangwon mi ida? Sabagay. Agtalagak kada kayo, tatang. Outstanding kayo. Aya, numistik ti aramin diyaw. Wunmut. Kastaman ti magusto anak. Positive. Apasablog. Sana pasablog, tatang. Agpaiso ti ibagbagat. Wala mo kunday ka. Inayin mo pa'y agwapo ka tayo. Urayan tayo ni Chairman. Wan ang mga no di na pailaan mo nagpailin dagi akin aso, iti in turnover tayo jay ile. Amo na siguro. Nakasaritak mat ni Manang Rosa itay. Isulakit di tinang ibaga. Sapay busy ni Chairman. Agpailing ata. Yaklam mo May samot di ta kagawad nga officer of the day. Sugsug samot ngamin. Ay, gusto ka. Isun sa tinang sugsug ka dagi jay doa nagpaili. Ibagak to kini Chairman. Wen, ibagam to. Kontrabida da ita kagawad na naka-duty ita dita barangay. Nagbayagan dyan orayan ta nga amuta a polis. Anyat ko na naya. Imbagat nga orayan ta dito'y a restaurant. Tabangan tayo bayat ti panang imbagat ta iti problema ta. Mabsugak ton. No di kamot lang amin makauray. Magandang tula kumain ton addan dya ilibrita. Kapisinak nga ron itayon. Kakaiso na nga kakaimas na gito in order mo. Apay nga ta. Agbayag mo ton. Ang mga nusan mo't nga umay. Iso ti umawawag. Hello, sir. Ay, Wood. Naka-order kami. Ay, tay paborito yung apulutan ti in-order bay. Anya? Saan ka makaumay? Ay. Sige nga, Rod, sir. Thank you. Oh, bye. Anya nga no. Kada ka no emergency na. Aganak ka no ni bakat na. Kat itaray na iji ospital. Oh, di ka sano. Kanan ta amin dagito yan Awan pa kanan tan. Oh, diyan niya nga kanan ta amin dagito yan. Awan mo't kadwata nga umay. Ay saan? Pabalkot na tinaduma. Ato umunay daytoy. Malisayan ta Anya? Iawid mo nga round. Ay saan? Pabalkot ta. Tay pantalangan iji opisina ni Hepe. Isun amis mo ti pangibagaan ta iti problema ta. Kontra kadala kay Gusteng. Oh, sige. Sayang. Kanak kumaamin gigitan ka ta.
Anyat ko na dagijag pada singles tano dugok. Napanda na gidaruman, Chairman. Good. Saan kayo kadi madanagan? Istorbo kada kayong dagijay no agdarumda. Wen ngagpaiso, Chairman. Siyempre, ingkay tumakihirhiringan. Ay sus, awan mapasama ka darum. Urain takit di ati sa sangpeda, ta sigurado ngagdiritso da dito barangay hall. Ngata. Leave it to me, ugok. San nga mo dagijay tilintag? Ne, adda tricycle. Ni, isudan ti dumsaag, Chairman. Kitain nyo man, tiwidawid na ngagturong dito. Ay, kasladan sa amot na kotoran asya ko. Sanda pa ikit din na makapagwidawid. Kaslada pa'y magmag na apabitayan. Nakita nyo ay, urayin tayo ida makadanon dito. Ada pa'y bit-bit ni Miss Opa. Ay, supot sapat eh. Dito, ni. Ay, apay akastatid surayo na kayo singles. Naggapwan nyo ay babalasang. Ay, Chairman, ikagawad gayam. Siya, tiyo ay si ita. Iso at Chairmanak manen. Anyang ay babalasang. Anyat gagarayaw. Chairman. Napan kayon sa kano nagdaram. Asino nga tati makulong, Chairman? Wan, asino nga tati makulong kalpasan ti hiring ti darumda? Damagin nyo kadakwada asino kano ti makulong babalasang? Ibagayo man, imbaga, di na pa na nyo nagdaruman. Da kami kano ti makulong, Chairman. Chairman. Tumpa! Ay nawaw! Di hosto, di kunaka, tano dugo. Isus, anyan. Dagyay man sulpeng tinitagtagainap ko. Doming, mabali namin. Anyamatan dagiti karuba. No kaano a planok ti masapa a maturog. Isumbat ka daday ta agriribok a karuba. Di mo ibaga amang riribok. Kasangay ti anak da di tabangir. Agragragsak damat Ngamrabiin. Orasan ti panagina na. Di na nga tamabain. Di na nga tamapanunot nga mga agreklamo ti karuba da. At dapay malagip daya akas ta. No nakainom damatan. Dagiti kumakabalay ti dadaulo iti inom nga agpasken ti mang panunot ang mga nawa kadagita Anya nga rod, no di makapanunot ti asawa ti mamartat nga agpasken. Ngala, apotam dagita lapayag mo. Wano, ada kapas dito Sulatamon dagita lapayag mo. Anya? Tapno makigtot kanto, numariingan nakaturog pailaang. Ay, wanan niya. Ay, ang mga numabatibat ka paikit din, tapagarupag ton abang kay ti kaidak. Sika talaga. Kumaano nagawid damat? Saan mat? Anya? Kasla ni kagawad antero ako to ti dayaan. Ay, saan mat Agsuyaab kan? Makaturturog kan? Hala, maturog kan. Basta di mon pampanunutan dayta saan anagimbitar anag-birthday dita ka Aruba. Si Kanto ti agimbitar inton birthday. Ay, nakaimbitar. Ay,
Di kagim imot dom, kung nagpapaidam itan. Sikan ti barangay chairman. Madapaskan mo, kaawatan nga open kadagiti ka barangayan. Uray di kanto agaw awis, adun tulat ka ti umay. Ay, wala maturog tan. Na, maturog tan kunana. Bulon nan atim malikot. Imbis nga umarakop. Ay. Bayak malangan ni Rosa. Talikodak matan Agtin nalikod kaming. Akas lada basit agubat itinagbatan be. Ayan ya't ibagbagakon. Oh, ada ka magam dito balay, Rosa. Wan tatang, napan kami nakitsandakan nanang. Gimatang kami iti karnit kalding ama salamagyan. Apaw? Ay, Diyos ay, unay nagsaya ate, agigupan. Ay, wan dito'y kami makipangal daw kin ni Dumeng. Ayan gayam ni Dumeng. Di kay mat nagkuyog, tatang. At dan samat, nakaawisan na punsyon na. Anya? Napan nakiponsyon? Nagkuyog na matan kan kagawad antero. At dan sa nagawis ngagkasar. Apa yan ni Domeng lat inawis da ngay? Di da ka inawis? Ay, saan nga raw? Di so nagawid ako na. Di daam mo. Naimimas pa'y gayam tagururay a pangaldawak dito'y balay. Nay, imbag tada ka tanod turkaw. Imbag lang nga da baon-baonan mida ko Una, kagawad ko rina. Amukmut kat managbaon kayo kagawad. Ay, word. Atiw ko pa ni chairman Kasta ka di. Word. Adayumot nga ubingak ngam ni chairman Duming Nalakala abir-nga-bir-ngasak Anya? Anya, nakigtot ka iti kinunak. Saan aga po ta chairman tiyag sasaon kat isulatan tinaturay. Naturturay ki idinagitay senior citizen Unaya. Ado ti senior citizen naturay. Ay, ni. Sumugad ni kagawad gusteng. Mayat tiwid-dawid na. Kasla na pagustuhan mo't nagpuluhutan iti kilawan karnit kalding. Anyamot day ta nga imbagamon turkaw. Nagawis yay akin anak iti nagpabunyag iti kalman. Idi pa'y lakalman, mate. Kaya't mo asawan. Nagbigbigat ti parambagda. Kasla kastan Anyat pagsarsaritaan nyo tagasla siyak mate. Saan kami matkat nga agkwis-kwestyon, kagawad? Ang lawin. Si kagayam ti officer of the day kagawad ko rin Wan, mate. Nakabaskag di tati schedule tayo amin nga officer of the day. Wen. Yak matlagat na taltalyaw day ta kalendaryon. Adamit gayam nakapos dita. Nagbatad amabasa. No asiro dagiti kagawad assign nga officer of the day iti bakalawas. Ay, siyak gayam hinton bigat. Sa nabali, oresan kumatadyo di ka tumayaklat ta dito'y barangay hall. Nairwam kayo nga minan dito iti pan nakabalay yon, chairman. Kagawad ko na, tanod turko.
Ang mga no'y bagadag iti makanggag agin ti chairman pailaeng nga oray na sukatana kaon. Ay una niya. Sa bali kayo gayam. Saan kayo akas kadagiti daduma dita? Pasensyan Nagawis mo't ngamin ni kagawad antero. Narigat mo't o paayag. Agkasangay ni kagawad antero? Saan nga ijay balay da ti anti okasyon? Ta saan mo't nga iso ti agkasangay? Anya? Sana'y nyawis mo't kan ka. Saan mo't gayam nga iso ti ag-birthday? Wen nga rod. Ti amukit iso ti ag-birthday. Gayam. Naawis laeng. Naawis? Sana ka mo't inawis. Bali, sabit kan anapan nakipangan, Domeng. Nagparang akastan Jakmet nga rod amo, asabali gayam abalay ti papanan may. Mangiramraman ni kagawad antero. Tidakes na, no saan anaawis. Naamuak nga rod, anitan so akarro ba di ag-birthday ti na imbitaran. Iso, tinangawis kin ni kagawad antero. Ala! Talaga asabit ka na napan nakikabukap no kasta. Nagkalkalat katlaang ti awis. Kat si kapay ti adda iti mordong. Ay, kababain talaga dom. Barangay chairman aman nakikabukab. Kunadan to kan Saan mo't nga ta Sobra mo't no adag ko na iti kasta Rosa. Sa anak mo't akasta kalerto, nga agrubat no ada pakaawisan na pakikabukaban. Ay, no sakto ti agkasangay. Awisat to amin akaroba. Kasla, extension to ti blowout ko anangabak akagawadan Agpunsyon kanto ka din ton kasangay mo, kagawad. Ay, day talagayam. Mapan kamin to kumita iti lako akaldaing ta iso ti parkin mit da tanod Torgao. Nalaing ako siniro dagiti barangay tanod kay. Ay, Wayne, nalaing dangag ko siniro ngam kasanon no dagitay kasaritam nga gluto ket agsisilpon tumeten dagiti awisen da makipangan nga oray di mo inawis ida. Ay, mabalin lata no adan tupay may pasangaw. No punsyonan ti pagsasaritaan dito barangay. San kumangamin nga uso ti agaw-awis ditan. Basta dagpunsyon dito barangay ket open para iti amin na bumarangay. Nagsaya atan no kasta amin met nga agpunsyon ket adaom da agastusen da amang pakan itis sa nga barangayan. Day talang ngam bay aman agkasangayak tumag. May bagang orasyaw, chairman. Kastamot sinay. Anya ti may paime? Mga alak ko may ti barangay clearance, chairman. Kasta? Para kang ka? Ay, Sige, ngamnay. Awan pa'y tay sekretarya. Oray kon Sana balay. Siya akong timang isagana. Total, siya kumatla ti agperma. Ay, agyaman no maalak adagos, chairman. Sa anak tong nagsubli na malam. Adaking kan mabiit lang. Sige lang. Ay, gayam. Kunani kagawad antero, ngada ka no papananyaw. Iso asinapa kong timay tapno maabutan kayo. Wan. Mapanak iji munisipyo, tada na patagagagarag ijay. Ay, kunak na da ponsyonan ang nakaawisan niyo. Ponsyonan?
Ni ngamin ulitig antero. Mapan ka na makibuda di piskong. Anya, adaya agbuda ijay. Agda ka na o. Kung naklaki din o ijay mo ti papanan nyo, chairman, ngam nasdawak. Saan kayo mo't gaya man nagkuyog? Sa bali ti papanak. Kun may sa manmanula ang makakuykuyog ko ni kagawad antero. Ah, Yanos mo labasitan ti agura yan Aramido kon ti barangay clearance mo. ay, sige lang, chairman. Oray ikaw. Ay, dandani punsyonan lat pagsasaritaan dagiti taong. Kalkalpas lati Christmas, dandani karni amin ti sinangsangon dagiti tao. Sa ita, agsasaro naman ang ti punsyonan. Adulat tamot ti mapan makipunsyon. Siyempre, libre ka anday ta na karne ti may pasangaw. Palabsan ka di na imbitaranan. Dahi nga road, uray saan na maimbitaran mapan. Saan mo't nga uso ti imbitar itam. Ay kat, aday yag ponsyon ditan. No di mangisagana iti umanay pagsasangwan ti siya nga baranggayan. Ay, wala niya. Ay, Saan lang nga agpunsyonin na ano kurang? wala. Ay, Adoken kurang ti sagana. At dalata masao dagiti daduma bakit? ay, Isu akasayatan, asan lang agpunpunsyonan jay taon, naawan may sagana nga road nga ado. dahitan, ti maday. Dagiti Ket tao ti pampanunot ko ni siya. Agpunsyon naklata si siya. kasayatan, Ingka nga road makitinda bakit? Gumatang ka man iti karnit baka, tagpunsyon tada talaeng. Anya. Kutweng, yawis mo nga road tilutang mapangaldawan laman. Anya aga po ayawis ko ngay. Sige, tagluto akaw. Adda papanan mi kadatatang. Kadwami ni kagawad antero. Aya, sa dino ti papanan nyo? Ijay sa ayan ti kasinsin ni kagawad antero. Kasta? Anya day ta, ponsyonan. Diyak mo. Mas tawag kan kadom. Surot-surot kamutlatan no kasta nga da ponsyonan. Paset ti kinabarangay chairman ko daytoyen, Rosa. Sa bagay, kasta idi ni tatang, at dalat ta apalagod-lagod no adagpapaskan. Maawis ko ng no palagod-lagod. Iso day ta, tay makun ko na nga apiit ijay sampulang gate. Anya day ta nga apiit. No apiit ko nada, kaya't asawan day ta analay nga agsaep. No dagpulpog, masaep na latta. Ket mapantulatan makitugtugaw kadagiti agtutungtong ako sinero. Damot kasta aya. Ado dita, Rosa. Makitugtugaw dalaeng. Inton kwan, isudan tinaariwawa. Ay, biyag probinsya ti kasta, dom. Wen, ibaga tayo lang nga nagagangay ti kastan. Tapno awanan ti agdildilaw. Ni tatang mo to yung mauawag. Hello, kagawad tatang. Anyan day ta kagawad tatang. Di mo pigsaan. Ay, anya ti ibagayo tatang? Ha? Ay, wen. Adda ka no, papanan tayo. Ha? Isu Adda kada kayo, no di kay sumurutan. Wan tatang. Bye. Anya ka no, dom? Saan sa kano ang makasurot ni tatang? Iswa, da kamen tula siguron kentor ko timapan.
Da kayo lagay, ang timadanan ko dito yung barangay hall kagawad ko ring. Why, tasyak ti officer of the day. Adda ko mamanan alaot ka ni Chairman Duming. Aya? Ay, awan da. Ada na pananda ka na kagawad gusteng. Kasta gayam. Ay, amang ano na pandamot eje barangay tikaw. Anya ti anda ije barangay tikaw. Kat no, ada ka ng kanyaw. Iso siguro napanda nga tanakiwat-wat aya kagawad. Ay, day tati jak amaw. Ay, sayang. Jutik mo't. Mapanda ko mamay. Awan panawin ko kagawad. Ada nga min asikaso kay jay munisipyo. Ay, kasta aya. Ay, sa bagay. Siya ti officer of the day. Narigat mo't no panawakit din to'y barangay haul. Makabasulak Adda ni Chairman, nana. Ay awan. Napanijay ilay. Urak kuma. Saan mo ta nakaisputeng? Para barangay matla di suot na. Kasta aya. Kunak no adda dito'y balayo, taawan mo't ije barangay hall. Adda na pananda. Kasi nakagawad ta di barangay hall. Nakagawad ko rin na, kunti sekretarya. Ay, adda pa'y gayam may sa senyor akadwada. Aya, ay kat nasaya at launay. No adda ijay tay sekretarya. Kamaudyanan na, agpaskan matlaang ni kagawad antero iti birthday na. Iso apat yak nga addan ijay da kagawad gusting kan Chairman Duming. Apay, inyawisan ayan ni kagawad antero ti kasangay na. Jakla mo ingagarak pa iti lumabas iti sangwanan na. Uray awan awis ni kagawad antero. Imposible mat nga adda masauna no mapanda chairman. Ay, basta. Jak palubusan ni Gusting akong di mapan maki-birthday dita no awan diretso nga awis na imbitasyon. Nana. Wow, ay sus, nagrigat ti kasta. No talaga akayat yag kasangay nga damapan, wano dumaray iti kasangay na, idiritsura ti awis na iti tao. Tapno saan nga agparang akaslag bibisin iti karne, dahil maawis, wano mapan makipangan. Unmat Ay, sige. Ibagak to kinigosteng, timbagam. Anya ka na. Madaanon ka nung mutlangin ti kasangay ti kagawad antiraw. Kasta aya. Uy, ngamjak magustuhan di imbaga di tanod a binaon na ngay may dito'y balay. Anya timbagana aya. Dayjay nga raw, madanon madla ka nun ti kasangay ni kagawad antero. Kat, maawis ti mayat amapan maki-birthday. Maawis ti mayat. Uy, kat si kalakay, mayat ka amapan. No, agawis di mapandatao Kat no ngay agpatinggalangin ijay kunana maawis ti mayat maan ka. Mayatak ba't maawis? Ano ko? Narigat aya deta. Ay, no siyak, ti pakaibagaan ti kasta. Ay, sa anak laki di maawis. Iso, sa anak mo amapan ata ka babaeng. Nene, anyat kayat mo asawang bakay. No saan ani kagawad antiro amis mo ti mangibagakan ka iti kasangay na di ka lamap mapanan, gustay. Anya. No di ka mapan kunak, di ka mapan. Kababain. Nagloko ni kagawad antiro. Talagang awan tagtagari na di kalman Ita kanon ti kasangay na. Kunaklano ti kasandak ne, awan mat. Tata, ada kayo? Ni duming mat ita. Itaman pa'y nga umay dito'y balay dita. Imposible nga iso ti binaon ni kagawad antero. Tata,
We, nadak! Apayaya! Oh, ada ka di bilin ni kagawad ang tira? Bilin, Wain, ada ngagpaiso ni kagawad antero ijay balay. Ang awan mo't imbagbagana. Umay kayon. Or-orayin na kayo di paborito yung apulutan. anya. Sa bagay, da kayo lang ti inawis ko. At damot ijayan ni kagawad antero. Makasaop samot. Ayos latan Da kayon. Ay, datayon at alot yag sasangaw. Iramraman tan Kung naklano, kasangay na ang tiro ita. Kasangay na kanong arod. Nakabulos di kaldeng apartyen da kuma. Isuan nagsapol iti pakiinuman na. Ala, hintayon tatang. Salpak ni Ayat. Anya day jay no natagtagainap ko. Jay agawis ko ma. Isumot tisan anaawis. Ang nakaununa pa'y laang. Talaga gayam nga dakas tao. Doming, mabali namin. Turturog akmatan. Sa bagay, namurmurayanak basit gapo iti binuyak iti Discovery Channel. Nakagid na iti kwarto. Baka ikaw amat no kastoy ngawan ni Doming. Kanayon ti seminar da. Sa bagay, ado ita ti kabarbaroan na butusan a barangay chairman. Naskan unay ti panag-seminar na. Sa masansan moten nga aguay ni tatang. Nabaliktad da talagan. Ay, iturok ko labiit. Wan Rosa, anyang arod ngay. Nasayaat mo't no ni tatang lang ti makaammo dita. Awan problema. Wan alangan mo't ngamin ang sabali ti pusga mago ay se, no kasta nga da seminar anas kan nga atindaram. Wan nga rod. Alang nga rod, Rosa. Maturog kan. Tanay, medyo naladawan ti oras iti rabi. Nasapa kami mat nga agring inton bigat. Tadapay warm up me sakbay ti breakfast iti alas 6 nga ginggat alas 7. Talaga? Ag-exercise kayo pa Unmat Pagpasalon at kunada nga rod. Ay, unmat kit di Sige nga rodan. Bye. Bye, Dom. Agan-anad ka dita Mayatan dituturugan dagito'y kadwak dito'y. Maturog akmatan. Anyat kinunam, papang. Nakabulos tayo ay iwanam amasikog nga oranggutan ni jay farm apagtrabahwam. Wan nga rod o ay si chairman. Imbag ta naalak ti anak day jay idinaganak. Imbeleng matlang amin jay amok nga akin kukwa iti wild animal farm. Nay, apay nga imbeleng na. Paborito ni amo day jay nga oranggutan. Iso nga ada mistiso nga inala na amang puli. Saan aday jay ti nang labing-labing ijay oranggutan pasikugan na kuma ijay mistiso.
Iso kasta una iti surun na. Iso nga idikwan. Naglibasan di masikog nga oranggutan. Kayat mo asawain, jay mother orangutan, ti kayat na. Wen, iso nga imbel lang nalakit di jay anak na. Ket daytan ti nakapanunutak, panangipaampon kada kayo. No kayat yu Alamang nga ron, padasak mamatag tarakan iti bakas. Ngam sabalin akita ti bakas di orangutan, papang. Dadakkel, dagi jay gagangay asunggo makitkita tayo. Bakas matlaang Napanan ka no datatang, nanang? Ay na, inayaban ni Papeng. Adda ka no mapandabiro ka na nakabulos ngaywan ni Papeng iti pagpapayan na pagtrak nan dagiti atap nga ayaw. Ijay wild animal farm? Wen. Sa anak pa anak kapan ijay, ngam kuna ni Mari Ed na abalikbayan, anapintas ka no. Kasla ka no dagitay maipagpabuyay ti telebisyon, dagiti tarakan ijay. Wen, kat adda ka no nakabulos. Mapandabiro ka Matiliw da nga tangarod no masarakan da. Ay, maisubli da nga ta ko Day tangarod, may sublida nga tay jay farm, jay nakalibas no makita da. Mabalin na kasta ta bilin ng dalang agsublay. Makawat ka no iti sa odag jay. Kun kaamo dalaunay ka no ni Papeng. Kasta? Ay, nalakalangarod nga isublida iti farm day jay naglibas no masarakan da. Wan, iso nga awan ni tatang mau, aging gat-bigat siguro. Ay na, darang sumrusa, amok amas taaw ka no makitam. Anya? Siyak, ti inayaban adagos ni Nana Suping agbalin ayaya. Kayat mo asawan, nagampunta? Wan, intan sumurot ka kanyak. Ay, mayatak launa, iji kunani na nasuping ka. Nalakak na ka na amayamo, iji aywanak nga ampunda. Kaputa, kamugmuging kang katimtimid ko ka na. Anya ha? Wan, kunana, agkaruprupa kaminto ka na itong dumaktal da jay. Ay, sasawamon? Nala, mabantang arudan. Kunak lang namadi ka. Ani, di ka matlag gunayan. Nalawan, mapantan. Kaya't kumat makita ti bagbagang mainsangpat ni tata nga ampunda. Tatang, ayan tinsang pat yung sorry, adagayang bisita yo. Wen, Rosa. Sir, iso ti bagbaga kakaiso ng anak me. Iso ni Rosa. Iso gayam. Kumusta ka, ading? Kastoy, sir. Sa anak ba't nga agsaksakit? May sa analay nga veterinarya ni Dr. Dober. Naragsak nga isa sang bayo dito barangay mi, sir. Ma'am. Agyaman kami. Ay, tatang. Ayan di bagbagan ni Petra nga ampon niyo. Day taman na ulisan iti tuwalya ni. Napan nagtimpla ni nanang mo iti gatas na. Apay ngayon nabalkot mo itan. Amang di makaangas hindi ta. Kitain tayo man. Iluka iso lang natatwalya. Nayabong ba't nga agpaiso naging ga di taulo na? Sige, ilukay isa kang. Ay, wow! Nag-cute! Ituloy mo alokaisan, Rosa, tapno makitam anaimbag. Cute talaga.
Anak ti oranggutan na pinanawan ti nana. Nagkyutan niya, Rosa. Nagampon kayo iti anak ti bakas. Sana basta bakas. Ay may ayo launay ni chairman iti dayta abibe. Iso palubusan men nga iso ti mangampon. Mangpadakkel. Saan min nga iso Blade Farm. Siguraduan da maiwanan anaimbag dito ni Bibi Sanyata. Ina. Kastagayam. Kunaklakit din no asino amala dagat ay iwanan nyo kananangan. Anak mo't gayam ti bakas. Maragsakan kami. Tati amo may mapilpilitan kayo mga ampon. Ako ha. No pakaragsakan dadatang ko, apekit din na saan ko apakaragsakan. Ano kasta? Okay kada kayo? Ay wun ma'am, pakaragsakak matunay no anya ti kayat da. Ala, awan nagayam ti problema, chairman. Ma'am. Ay, saan kamin nga agbayag? Ibati min kada kayo ni Bibi Sanyata. Undok, wait. Sayang. Narnakan matan. Agpakada kami kuman. Saan yun asingaan? Wen, solve talagan, chairman. Iso nga agawid dan. Ma'am. Enroll ko to ni Bibi Sanyata, ieskwilaan dagiti oranggutan. Awen chairman. Pakaragsakan dalakit day no makita danto itong dakkelan. O sige, itulod ko dagiti bisita, chairman. Amom Rosa sa anak abaragsakan. Agambari ka, no saan ang narigat nga iwadan. Uray, tandamat ni Yaya na. Ay, unmat kit di O sige, sa anak nga agbayagad Rosa. Ang mga no ibaga ni tatang mo ajak pakaragsakan dyan sangput na. Kaya't yung asawan, agpampamarang kayo ang maragragsakan kayo? Medyo, para makitan tao. Ay, wen, mabit lang, umayan. Anyan ni Sanyata. Ay, unay lang iti karup-rupak nga wawir ko na yan. Oh my God! Gagat! Bisinak! Gagat! Ay, napo. Ay, di mo agawan. Di mo agawan ko na. Ay, naibalangan. Ay, balangan. Ay, sus gagat ko. Ay, basol mo matlaan. Basol mo matlaan. Ay na, no saan ka lang at akarup-rupa. Ay, jak lamon. Anya nga, naiwari sa ngalata gatas mo. Wala gagat ko. Walan. Alawan. Ay, tarupam. Agyaman ka takarup-rupa ka. Tano saan? Ang dapat itidugag ta timid mo. Puro ka dati, Kostek! Wala kayo puno mo lang! Sana ka mabutang! Sikap! Ayaya. Agan ano ni Bunsa? Agpaswinanak! Pinagkang gatat! No. Naiwaris mo tigatasan? Ewan at siyan. Kasano ka di mo't makaururay. Inaagaw na, di pa'y natimtimpla. Ano Sam? Halo kata mo dyan may sa ala at tigatas. Saan mo kailalaan daytan na iwarisan ta? Inantumot lakay at adigyan daytan. Saan kaya tugyot na nagusik? Saan kaya siyak tugyot? Alam mo. Itimplaan ka iti sa balin. Ano Sam? Taswirte ti isang bay na dayta. Chairman, umayak man. Wayne, umayan, mabitlang. Bagman ta nakabakasyon ka, Papang. Wen, Chairman.
Umay ko man kumustaan day jay bibi oranggutan? Ay, shh, di ka na tagari. Kalala na turog na. Ha? Kastaya? Dakkel nga tanan niya. Ay, alas mo ka. Yung pagdadaka, makamamo na ka ni Sanyeta. Magagara na ka makakita kin ko na. Kinapudno na. Salsalod sudan ti amo. Anya? Ay, amang ano kahit nasublin. Ay. Sana na mabalin. Saan mat? Kaya't nala amamuan matan o anya tilangana. Kuno, anyat nagbalinan na. Nagbalinan na kasla tawa. Kasta? Ayan na aya. Mabitlaang. Aya bakti aya na. Taisot mapanmang kita nung nakariingan. Apay, bunso. Anyan? Naglairo kat gaya man ni Sanyata. Mandak! Nagkayat nagan ka! Sanan. Dumngag ka. Iso ni Papang. Mang Papang kunam. Iso ni Bunso, Papang. Anya kimriit. Ay kastoy na'y Papang. Amo na nga minti itsura ti Papang. Diyay nga'y Papang tinyog. Ha? Kinapudno na iso ti para uli tinyogmen. Bumubura si tinyog kita ni Bunso. Apo? Salamat, Papang. Wan, sana Papang. Tanagan na lang ti Papang. Hello, Sanyata. Ngalawin. Ay, di na kaya tinaipanagan idiking kwa na Sanyata. Takasano, kaya't ngamin idiniro sa ababay kuma. Ha? Iso Bunso itan, tiawag mi kang kwa na. How are you, Bunso? Ay. Oops. Nagpaubamot ng chairman. Ay, Kat. Ay, ubamot na. Bunso, behave. Nagkalumbaban iti abagak. Anyan? Kasta ti kinapasig na. Ay, Bunso, kariring mo lang. Di ka pa'y maturog. Ala, nakaturog ang chairman. Supeng, tay kalugong kaon. Kita di tayan tiri daw. Insabit ko di tayo dirabi Awan mo't ditaw Di ka tayan nangarod ngay. Yan na ya. Antakam kamakabag kay barangay hall. Ayan na kita daduma kalugong ko na ya. Kano inlabak amin. Dayjay lang timbatik. Taamok nga iso ti usaram ita. Aniya kamatin. Amom lang arudan nga awan mausar kwa sa balin inlabang pala amin. Adda nga rod imbatik nga iso kumati usaram nga mayanan ngay. Anyat amok nga ino sa dinti nang idis-diswam. Ay katsa po lamot gitan Ang mga ning kalugong mumutan nga mindisaom. Laki pa no sa dinot ng idiswam. Yang nga inusar nga ibagbagam. Ha!
Adya na. Dahil taman gayam ti sapsapuli makalugaw. Ingkalugong ni oranggutan mo. Na, Kani, tabado na kita maatay uniformim day tan. apay nga, insuot mo pa dito paborito nga uniforme, bunsaw. Ay, gusting, kita. Ghosting 1, kan ghosting 2 kayo. Anyat makunam lakay. Ay, di ka man mangrabak, Sufing. Ay, kita man nga minanaimbag tayo tsura nan ni Bunsoy nay. Anyat makunam, Salbag na yat. Kasasak mo tinday ito'y oranggutan. Siyak, kanda ita oranggutan. Ha? Nagtagtagain pakmatan. Anya jay natagtagainop ko. Karbon kape ni katugangak ti oranggutan. Ay, salbak. Mangrabak sapay ti tagtagainop. Duming, mabali namin. Kita man lahangan na masangok ti agukag karag ti files sa magazine. Ano mo ti duldulin ko nito adyak amo no adan to pa'y panawin kong agbasa. Sa bagay, saan daaman ano? No maasikaso ti panakaidulin na ito asa na mabasbasa, napinta sa basaan to inton agkapsot da tao. Dahil tayo awan ton ti sabali nga aramiden, no di agindayon, mangan, ayan yan. Tila mapampanunod ko. Dam, Anyat madamag. malagip mo jay kinunam medical man. Maipapan iji apong yo iti tumang. Oy, ni Apong Uban. Ibakasyon ka no, jay kasinsin ko rito eh. Wen, matuloy mo't lang. Uwan nga taa. Awan matawag jay kasinsin ka. Isaganak nga ro jay bakante a kwarto. Tay ijay to nga agkwarto. Ewan na. Malagip po na jay nga apong ko, hindi ubingak. Anyat malagip mo may papan kini apong mo. Nakulak edin nga uban nakpala paturugan. Anya? Paturugan na ka? Uy, nakaan-anos kanyak ni Apong Uban. Agsakayak iti tenged na. Sakwangan na ka? Uy, mabanlugak mo't nga minamag na. Kasta gayam. Nakaan-anos at talaga ni Apong Uban. Kat sapay ko mata, limpyo pa'y mati utek na. Sabagay, medyo agkabawin kung ni kasinsindado. Barang ano, sana nakaraw. Wen narigat samot ti agaywan iti agkabaw. Pasensya ka na. Ikamang damot karatan di apong ko iti tumag. At dapay mo tambiag ti may sa karagiti anak na. Apay nga ta, siyak pailat, nalagip na mo. Wen, kunamlatan. Makaamunto ditan. Anya apay nga ron nga. Ngam na sigurado may ramraman ka na makipagaywan kan Apong Uban no kaskasanaw. Anya pa'y kumangay. Makipagaywan kan tong. Ket saan mo mo't nga apong? Saan mo apanunutan dagita? Basta yagda dito ni Apong Uban. Sigurado ka. Ang mga no masikuran kan tong. Ay, saan mo apanunutan ti kastadom? Kaya't kumat makita mananday jay nga apong mo iti tumang. Andamanan na panandarosa ka nalang. Imbaglakid din, tanaanos ba't nirosa. Ayam, awan to nga ta, timadi panunutan na. No, andan ton dito ni Apong Uban.
Malangip ko na itesan ko nga isuso o tabadok. Mabalin na may pabadon to kani apong uban. Mausarpay na kaya eh. Agbakasyon nga tangagpaiso dito eh. Ay, so kayo naktuman na kaya abadok. Hindulin ni Rosa kayo. Itid kunton abado ni apong uban. Sayang mag. Nalagdapay na kaya. Tiyak lang amin kayatan nga isuot. Sa nagadumot ng tibadok. Ay, ibagtawan ni Rosa. Mabalin ko man ang tirumidal. Awan mo't ka di ti problema kan Rosa, hindi ka na yun na panaturog ka. Isa nga awan na tamat ti parikaw, titikas ti akos tumbrek. Ngamnay, saan ko man narumbang na ito? Siya akong ti barangay chairman. Naalas na ito, hindi kinaman naturog ko. Abang ano pagarapin sa dutak. Lumamon damat maturog lat amok karamidoy. Lumabanog ako ng sursurat iti istorya. Pasensya ka talagang, Rosa. Agbiyahin da kasinsin ko kung apong angkwan abinirngasan da iti uban. Kasta? Uy, inyawag ni kasinsin ko itay lang. On the way da kanon. Nasayat Maden na amat ti apong mo iti tumang. Manutawan nan? Tandani sa nga gasot na. Nekat, napaot ti biyag na. Talaga napaot. Kit amok. Madano naman ti edad asang agasaw. Adun taon parang akakabagyan na amayat amang ampon kan kwa na. Anya? Sigurado na ita, uray puutam to'y kunak. Sa bagay. Nuwan, maawata kon dya kinunam. Numadanon na ti sang agasot nga edad. Adda kwarta amaala tayo iti gobyerno. Wan, jay sangagasot aribo a pisos. Dahil dyan iti amok ng almanan to nagiti kakabagyan niya apong uban. Kabagyan may? Kan sika itan ti bali mga iwan. O di? Adan to share mo no bilang? Bueno, ngam saan ko apang panunutan na ita? Iwan aya. Mapagsasaritaan to, ti may papankara kita. Intun madanon dan ti maudi nga oras dan iti lubong. Ay, sapay kumaa. Tawan to ti agririri no madanon dayta. Nanang? Oh, ada ka ba, Rosa? Wan nanang. Masikuranak iji balay. Awan ni Dumeng tanapanan iji barangay hall. Awan kadwam, kunam ngem. Di mo't adda tay apong ni Dumeng iti tumang. At dan, ngam nakaturog. Sa may sa makapasikurakit kitaan tilanganan. Ne. Apayang masikuran ka? Sumana o. Ngam awan agsusurot ngay bagbagana. Akabaw nga tana. Talaga nga agkabawen, tatang. Yan? Anya nga rod ngay anak ko, kasta ti agkabaw. Ano, sti kasapulan, iti dayta. Wan, pasaray malipatak nga agkabawen. Iso masurunak no kwa. Saan nga mi naman anawa? Amo ni Dumeng ti kasta arigat ti kaadda ti kabalayo nga umobobeng?
Wen, Ah, gusto ta kunayo tatang. Umubingan ni apong uban. ay, niya pa'y day taanagan. Uban? Gapo ka di ta lakayin ken ubanan? Kasta? Awan uban nan, tatang. Ah, kasta? Ay, imbag man, tasan na naguban? Saan anaguban tawan mo't agtubo abuok nan. Na, Kalbo akas kada kayon, tatang. Ah, naimbag tamadanon ko di tarubayan da Rosa, ti apong ni Domi. Nya tara aramidin na. Degem na nga istik. Kiwarin na tinabunto na tapaw. Dan sama tidudrawing na iti katapukan. Sukit-sukitan na mo itong tibinuntun na tapaw. Asidkak man. Naimbag nga oras mo, amang kwan, ay uban gayam. Tigat na gaduan na ganyo. Nagloko ka na tao. Ah, Agdayaw ka mataan sa veterano. ha, Ay, ni, tuling sakit di da ito'y alakay. sino kaya? Siya ti katugangan ni Domeng nga pukam. Naimbag man, tanay sarong kayo dito'y nagbugsutan. Uwan, parang dito yan, ti pagbugsutak. Na. Ada sakit yu ay ama, uban, este ama ang kwan. Ay, medyo, umanak. Anya nga ang kwan. Nagulat. Awan sakit ka. Kanaya. Saan kayo sigurado na da sakit yaw? Ewan sa. Nay, pasig sakit di asa na sigurado ti panunot na ito alakay. Ay, anyat nagan mo itayan. Ghosting! Siya ti kapitan minu chairman di ti barangay may nagbuksutan. Ay, kastaya. Ay, mayat. Ay, katugangan na ka ni Dumeng ko na. Awen, asawa ni Dumeng, ti kakaiso na nga anak may konsupeng, ani Rosa. Ewan sa. Kastan sa game bagay din ni Dumeng. Kwa. Anyamot kay data insursurat yun dita. Awan. Wow. Damat ikur-kur ityo, babang data igamyo aruting. Ang kwan loves emang. Mayat Mayat data insurat mo dita katapukan nama ang kwan. Awan. Palaglagip ko man, day di inay ayat ko, day di imang. Ano kasta, eksyo detag na ganiti mga ama? Medyo. Ex ko talaga, tadi kambat nagkatuluyan. Yay. Nasigsiglat met day di kabagis ko anang itangal. Anya? Iso nga agpatingga aklay ti kasto yun na. Laglagi plat na palabas ti manglibliwa kada tao. Lagip tinapalabas yung langan tinagan nga imang kasta. Ay amang ano kayat mo nga istoryaan ka. Laman nga ro damang kwan Sige. Agmas nga at kamate, kasangwanak. Agin istorya taman. Ay may mayat, numapantag tugaw iti bangko.
Maday no nakamas nga ad takid dito yan. Ako namlan agtong-tong-tong kabayatan ti kwa at kwa. Ay, salbag kini. O may kayo ama. Iti ayan ti alsong ti pagtugawan ta. Uray agtugaw kayo ni paida nga alo. Tasyak tagtugaw iti ngarab ti alsong. Apag isunanang, nagsinukat kami laang kinitatang. Anya nga iter aramid ni tatang mo, iti balayaw. Istoryaan na kano ni Apong Angkwan. Kasta. Imbes kat kumadya laklakay nga may iso ti ag-istorya kinkwana, ta sigurado nga adong mutlat may istorya na. Isukit din. Makamudan ananang. Tano pa naging istorya ti pagsasaritaan. Adun sa ti istorya ni Apong Angkwan. Sigurado dahil Istorya pa ikit di panawon ti gubat Girilyan sa kano idi ni Apong Angkwan. Mabalen. Iti ko nam atawin na ano binta. Kabang bangwaran na iti gubat dayjay. Iso asigurado ang naggirilya amot iday. Awan ngamin kat, ti saan ang makilaban idi alalaki. Ta amin alalaki iday, mapilitan da. Makiraman iti gubat. Makipaggubgubat damot iday. Kapilitan da ita. Ta amin katarigagayan da idin ti panakalpas ti gubat. Iso nga, amin. Kayat da ti tumulong. Agmerienda talata. Bayat ti panagsarsarita ta, Rosa. Ay, uwad na nang. Talaga makimerienda kada kayo. Salit, dagidi singkit kan sakang. Awan asida. Salit da. Ano, apatak soldado ide, ti pinatay dalatan. Naranggas na talaga. Maglakit din nagasatak pailaang useng. Gusting ama, gusting. San nga useng? Asa-asawem. Uray, anya ditan Apay ako nayaw, anagasat kayaw. Tanay, manot taon ka. Agkabaw man Ay da kayo ati makamaw, numanot taon yaw. Gayam. Ay, sanga pulaw katwalukaw. Agar maggayaman. Yay. Ay, mamati ka. Iti anya. Ano, ti inaram ko iday. Ay, gamsalit ni ayat ko nakmanan. Ay, awanlat na markaak. Namarkaan? Apay nuang? Ay, nakapoy kayo nga rod. Ano awan namarkaan yaw? Adamet, saan ko akay kayat. Isukit din, tinapututak iti adaw. Iyay, anya. Ayan, nagijay putot kaon. Ay, awandan. Katay ta, teriklamo, kini Apo Diyos. Anya. Gapula ka din, iti pensyon ko. Anak kay ranranudan, dagiti adun nga apok, tiga puna, abinyagdak, aging gaakastoy, akala kay kaon. Anya. Dayjay, nagnumaranda ti pensyon ko. Iswadi tadan, pinanawak idan. Ay,
pudno nga tati pagpagaday ito yalakay. Di ita nga ta mamati kadagiti imbaga kanya. San man mamati ak? Sige, agistorya kayo pa iti padasyo ken ayat. Ay, saanayn. Maipapaniti ko ba ti istorya ay? Dumngag ka, sarhento. Sarhento ko nam kanya kama. Ketwen, apay, nalipatam ka din na si ni Sergeant Manansala. Anya, susapo aya, agkabaw manayin. Talaga asya kunti full time nga gasikaso kini apong angkwan alias uban. Napanmanan ni Doming iti barangay hon. Kanayon matlakit din nga iso ti bilinan ni tata nga agmalmalom itchay. Ala, aguyak mo to ni apong. Delikado na agsakit. Domingo, apaw. Ala, birukan naman ni Dumeng. Awan ni Dumeng, apong! Sino ka nga agpukpukaw? Umasidag ka, tamatitilo nga. Ala, baliktad sa manang tibagana. Mapanak man la iti ayan na. Awan ni Dumeng, apong! Ay, kastaya. Agam di mo pigsahan ti agsaw. Kat umayan dagiti hapon. Ha? Hapon kunayo, apong? Aduda. Ay, titindog dagiti armas na. Aglamang ta. Kaya pa, salit nga. Iyak na ito yan. Mangisar-sarak. Awan mo ti bagbagayo ahapon, apong. Natay da amin nun. Pinatayan, dagiti Amerikano. Tila'y pagpagako. Ay, wunbait. Awandan, si kamait. Ado ayat ti amang may papan iti istoryak. Isaan, apong. Da kayo ti adot amuna. Iso nga agistorya kayo man kitday. Ay, muna. Ay, hala, yasos apo. Ay, una na ito inoyak ko. Ay, dengkam nga raw ta istorya ako. Ay, salit nga uyak ko na yan. Ay, nakaroon ta uyak yung apong. Nasaya at ng hospital da ni ama ang kwan. Wan, iso mapantamot kitaan Ay talaga mapanta. Mangisagana ka iti balon ta mamirinda. Balunan tamot Ay katun talaga nga agitugot ta iti balon Magano saan ang nakaitugot ni Rosa. Sinalit niya uyak. Asus, ang mga masuloy na ti angis na nurse. Saan mo tinatawa po? Asus, abong pa'y matiawag tinas kanya. Kwa, anya kan ti sakit na nurse. Kalkal, apong. Uyak gayang. Tinasaya at urayan tayo ti resulta na iti laboratory test na. Maamuan to jay, no agpaot pa, tibiyag na. No agpaot, mabalin na mauray na ti sangagasot atawan na. Wano saan? Ay, saan aday ta sangagasot nga ida, di pampanunutak, nurse. Ay, sorry gayam Amin ngamin makon-confine dito hospital adandanin ag siglo ti tawanda sangagasot.
Pilitan da, makalasat pa. Saan da kayat amatayan? Ti kabagyanda, no kasjayan ti tawin na. Anya. Wala pong. Yuray da, ti ipapatay na dito ospital. Pagsiglutan da pa iti edad da, nga sa kagasot. Gapo nga tayo sa nga gasot aribo a pesos ang maalat ti makadanon iti kasta nga edad. Wan siguro. Ay, Ustaing, sabihin, Na. ikaw nga'y aguyas, banyas. Anyat ibagbaga mo na ama. Aguyas, hindi baklat. Tiliwam, ti ipos na. Anya. Ay, sus. Agam ang mga umanan. Ay, bantayan niyo, tinakayaban ti doktor. Ama oban, asay ang kwan. Matay kayo na ya. Saan pa'y? Nasaya to kasta. Kaya't yun na ya ti matay. Wen kuman. Na. Nagdarasan ang nagbaliw ti sungbat na. Kaya't yun ti matay. Ay, wen man. Ay, dagita imbokos ka baklat. Ayan dagiti ibagbaga mabaglat. Baklat. Puli-pulan na kon. Amang kwan. Ama uban na siya. Matay kayong samat ngagbaysaon. Veterano aga. Hero aga. Heroes. Never die. Never die. Never die ka dyan. Ay, nataysan. Natay mo lang. Ay, doktor! Ay, nurse! Doktor! Natay mo lang ni Ama Uban. Ay, saan amatay ni Ama Uban gaya? Heroes never die. They just fade away. Anyan day chay. Natagtagainip kumutan ni Apong Uban. Ni Apong Angkwan.